Siishi hapo. Kwa hivyo watu wengi tuko the Dead Sea. Maana tunakuja kanisani tunapokea injili kila siku, kila wiki, kila mwaka, lakini sisi hatupeani ili injili tumepata. Tunaendelea kusikiza tu na hatubadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sichukui muda kwa sababu tuko kwa mchango. Kwa hivyo nawakaribisha wote siku ya Jumatatu. Sherehe yangu itakuwa pale Nyabisia Secondary School. Kila mmoja wenu amealikwa. Tuweze kusemezana pale. Turudi tuanze kazi, tusaidie wananchi, kusiwe na madhara kama yale yanafanyika wakati huu. Kwa hivyo mtusaidie sana tuweze kufanya kazi pamoja. Na mimi sasa natoa mchango wangu wa 1000. Karibu sana. Mbuya mono bwana chief. Ande ngogosaba gogocha koba owapisho gokora. Ebarase entang'ani oyekorere ekenyoro eke esabu ase niyo omosaria onchike korigia chibesa abanto bagore chibuti community policy barigie chibuti chinungu babeke chiaburoni barigie amaburi tonyabe abaisia aba ng'ora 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 tobarete tobaire chipolytechnic aye nyabere abaisia ikomi ondetere ng'ire polytechnic rogare ng'akane eschool fees koranche nchike abaisia abwo tobanyabe one by one tobarete tobaire polytechnic naende tokobarika community policy ngoakana ekobarina ng'a bakorire polytechnic omochief orure Asante orure sana. 1000 nase eng'encho tata arenge acting chief momaete bo lakini na inche nase ase moyabagambi nabarwire eribu eyemo. Mbuya mono, mbuya mono, Bwana akubariki sana. Abaibori, totarachi kobeka chibuti, totarachi korigia ebichana tokoa chibuti babeke, abaibori karabeka chibuti echio, ngosoa obisi aria, mondetere amarieta ya abana baino baria bare ababe, aye omonyene omoibori, ondetere, ndangerie omwana oyo mokore counselling, ntarachi kobeka chibuti ekero chikori komoumisa ande. Toigwanaine? Tintageti inche komoumisa, karamoreta toramokorera counselling, gose bono? Gekora nkobeka chibuti, hiyo nimetangaza danger. Na utakubali. Kwa hivyo morete ng'ora igo, tomokwanere, atige obohalifu. Mbuya mono. Chifu abaisia aba asinyire baka abaibori, ekisa kende naigwa aria riancha ng'a omoisia oyomo, kebakanyete abanto bababwate babore chibesa, okobwata ise. Ise ogochia goonchoka ng'a yaa, naye ombwatete, ise okomoboria baka nyomba. Iga abaisia aba bagoita baka abaibori. Koranche chifu moka kabisa tokanyaga abaisia aba proper. Ntoikobaebereria. Jakobo ngwakwana, omanyete bono ngocha ande bono ne estyle yane enyia. Estyle enyia community policy, bwana chief I am going to fund you. We will mop them out of the village. Ntoikobaebereria. Esati abaseni.